Matriarhat doğru keletat deşip, kız gelinler köçöde ermekteşip, erkegin uyda kirin jup uyunsa, hazır kız kişi termette kalgan deşik. Baykalıp durat kondunda kirdeşi, küyötanda bizdeşip, çetten ergeşip, çakkanı bolso höv jürsöң deşip, batele toydun borsoğun jeşip. Tok öter jeri negizi mында emes, çıgışta asiri alardı kıldım eres. Kıldım gayık massalık malmating, kakşa bütbөгөн bayagı ele eres. Oydu bu zatko şaytan berip buyruğun, gördüңbү deyt tigil kızdın kuyruğun. Napsingdi uğup аңды pardey tartınan, teşip kumarın bugün sağa buyrudum. Dülügüp dene senin kiyingeningden, oyda buzulup kısa karma belingden. Sekir balkondon kaçıp çık eringden, soyku kız çıkıp geçe algan kelinden. Köçüp gelip köpünçü okup borbordon, kança sekelek etekti bay kor bolgon. Körse bolot deyip түнкү каттан жолдордон, алы су чалбайт айланасы тор долгон. İçilip şarap запойдо айларга, ташталып калат көз көрбөгөн жайларга. Түнкү көпөлөк деген кесип тандалып, кызмат көрсөтүп кутурган бир байларга. Иштем ишетип дүңгүрөтүп Москваны, канчасы жүрөт киртешөккө жасталып. Аңгекте жашап сүйлөшөт да асканы, ойлонсоңчу кыяматка аз калды. Birinci kılım, akılın, jetpey takılın. Özgörgön dor, zamana or, oynotor. Bir günü emi oygotor, tor, kırgız saltı kor. Körösün köçödön kızıktı, kara sızıktı, kızıktı, ırdı kızıktı. Ыңгайсыз сабал, таппайсың амал. Ушундай заман, узаган, алыскадан мода Европадан. Кыска кийимдер чийилген, жазылма сулулук, кирпи кашы ийилген. Санга чапташкан шымы, көрүнүп бары кызыл жашылы. Кыска көйнөгүң көрүнүп, белиң бөйрөгүң сулуу койот, келбетиң боёп көрүнүп саның, курсагың, кимдигим сындай ыңсабым, билгиниң, жабың көрүнбөсүн бир жагың, бир жериңе сайыла, түшөт канжарым, төгүлөт анан канжаның. Кыз жигитке тарбия жок көбүшкөн, бири-бирин сөгүшкөн, жедеп көнүшкөн, адеп жок көптү көрүшкөн, көрүнүп көзгө көчөдөн эркин өбүшкөн, жинденет улумундар, муну карап кантип сага жигит суктанат, негизи кыздын кыз чачы улуктанат. Мына ушунун айынан кыз бакытсыз болуп калат, түтөтүп жылым, тумандатып алордун, түтүнүндөй самордун. Эркек чексе мейли эле, мен кызды көрүп тим болдум, окшошуп алып түнкү куштарга. İçimde кичик жүрөт отуруштарда, серки кериле кучагын жайганда, чакырылып сулуу мейманга. Кыз сапатын жоготуп, окшошуп айбанга, кыларга иши жок, жүрөт эс алуучу жайларда.